Aningaasanut inatsit ataasinngormat akuersissutigineqarpoq. Aningaasallu sinneqartoorutissatut naatsorsuutaasut annikimmata nunatsinni aningaasarsiorneq ajulussuussagaluarpat nunatta aningaasaqarneranut kingunerlussinnaasoq aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit siulittaasuat aarlerisaarivoq. Udviklingen i fiskeriet bliver negativ. Aalisakkat pisarineqartartut ikilissagaluarpata, akilluunniit appassagaluarpata, namminersorlutik Oqartussat aningaasaqarnerat annertuumik kalluarneqassaaq. Namminersorlutik Oqartussat avatangiisimik pinngortitamillu mianerinneq pillugu nersornaasiuttagaannik ukioq manna nersornaaserneqartoq aamma tusarfigissavarput, Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut. Aningaasanut inatsit ataasinngormat Inatsisartunit akuerineqartoq aningaasaqarnermut naalakkersuisumit ullaap tungaa saqqummiunneqarpoq. Aningaasat pingaarnertut saqqummiunneqartut siullermik takoqqaalaariartigit. Aningaasanut inatsimmi allannguutissatut siunnersuutit pingajussaaneerneqarneranni saqqummiunneqarnermittut akuerineqartumi nunatta karsia 11,2 millionit koruuninik sinneqartooruteqassaaq. Piffissami 2018-imi 2021 tungaanut 800.000 koruuninik sinneqartoorfiussalluni. Aningaasarsiornerli ajulisuussagaluarpat nunatta aningaasaqarneranut kingunerlussinnaasoq aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit siulittaasuata mianersoqqussutigaa. Aningaasaqarnermut naalakkersuisup aningaasanut inatsit 2018-imut atuuttussaq naammagisimaarpaa. Aningaasartuutissat aningaasaliiffigisassallu ullaap tungaani saqqummiuppai. Kinguaassagut ajornerusunik atugaqassanngitsut saqqummiinermini ilaatigut eqqaavaa. Kinguaassagulli ajornerusumik atugaqalissanngippata aningaasaqarnikkut nunarput piareersimanerusariaqaraluartoq aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit siulittaasuat oqarpoq. Man kan ikke, desværre ikke. Aningaasaqarnerup ingerlalluartuaannannginnera eqqaamasariaqarpoq. Aningaasaqarluarnerummi ingerlalluarnerinnaani oqimaaqatigiittoqassappat aningaasaqarneq ajorseriassagaluarpat susoqarsinnaanerat eqqoriarsinnaavarput. Aningaasallu sinneqartoorutissatut naatsorsuutaasut, tassa 800.000 koruunit, qulakkeerinninngillat. Sinneqartooruteqarnermimi isumalluutaasut ilaat Inatsisartunit suli akuersissutigineqanngillat. Synes jeg, det er mere problematisk, at den er baseret på nogle Aaqqissuusseqqinnissanut sulili saqqummiunneqarsimanngitsunut naammassineqarsimanngitsunullu iluanaarutissat tunngavilersuutigineqarnerat ajornartorsiutaasinnaasoq isumaqarpunga. Aalisakkanut akitsuusiisoqarnissaa Naalakkersuisunit siunniunneqarmat Torben M. Andersen nersualaarivoq. Taamaaliornikkummi 85 millioner koruunit nunatta karsianut isertinneqarsinnaapput. Og man kan jo sige, at det er samfundet, der Pisuussutit inuiaqatigiinnit pigineqarput, akitsuuserneqarneratigullu inuiaqatigiit iluanaarutissinneqarsinnaapput. Kalaallit Nunaat nunanut allanut sanilliullugu akitsuusiisarnermi taamaalilluni siuttuuvoq. Aalisarnerli ingerlanerliulissagaluarpat nunatta aningaasaqarnera kalluarneqassaaq. Udviklingen i fiskeriet bliver negativ. Aalisakkat pisarineqartartut ikilissagaluarpata, akilluunniit appassagaluarpata, Namminersorlutik Oqartussat aningaasaqarnerat annertuumik kalluarneqassaaq. Maani studiami nikorfaqatigaakka aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede aamma Demokraatineersoq Inatsisartuni ilaasortaq Nivi Olsen, tikilluaritsi. Aqqaluaq, tassa sinneqartoorutissatut naatsorsuutigineqartut aningaasarpassuunngillat. Ukiuni tulliuttuni aningaasarsiorneq ajulisuussagaluarpat arlaannik sillimmatissaqarpugut? Tassa siullermik inuiaqatigiit siunissami aningaasat amigaatigiligassai 300 millioner angullugit pitsanngoriartinnikuuarput. Taavalu uani aningaasanut inatsimmi ukiuni sisamani sinneqartoorutilimmik aamma aningaasanik missingersuusiorpugut. Taava taakku saniatigut aamma inatsisissatut siunnersuutit assigiinngitsut arlallit aningaasanik isertitaqaataanerusussat siunissami immaqa ullumikkut maligivallaarnagit kisianni siunissami aningaasarsiornikkut pitsanngoriartitsissaaq. Soorlu suut suninngaanniit? Aalisakkanik akitsuut taavalu aamma pensionisianit iluanaaritinit akitsuusiineq, akileraarusiineq. Taavalu aamma inuiaqatigiinni nikerialernerput ukiaqatigiigaat eqqarsaatigalugit naalakkersuisoqarfinni suliarineqarput. Taamaammat arlalitsigut sulianik ingerlataqarpugut. Nivi Olsen, tassa illit Demokraatininngaanneerputit. Aningaasat sinneqartoorutaasussat ikittunnguugaluarput, kisianni sinneqartoorutaapput. Tamanna qanoq isumaqarfigaat? Tassa uagut nangiarnartoqartittorujussuuarput una. Soorlu Aqqaluaq oqaatigigaa aatsaannguaq aningaasaliipput immaqaluunniit aningaasat isernerulerumaarput. Uagut isumaqanngilagut akitsuusersuinermi aningaasat amerliartusissasut. Killormut isumaqarpoq. Akitsuusersuinnarluni aningaasanik sulititsinerunngilaq aamma annerusumik isaatitsinerunngilaq. Tassa kaangi alliartortinneqanngilaq. Taamaattumik aningaasaqarneq nangiarnareeraluaqisoq nangiarnartorujuttut nalilerparput. Aamma piffissaq apeqqutaaginnarpoq qaqugu aningaasarluni nunarsuarmi eqqusuussagaluarpat eqqugaasussaavugut. Aajunali eqqumiinnerpaaq imminut sullinneq ersarittorujorujussuaq uani pinngorpoq, tassa partiit imminnut aningaasalersormata millionerpaalunnik. Aa, tassami aningaasammi taakku ilissi suminngaanniit aaneqarnissaat, imaat siunnersuutigissagaluarpisiuk, siunnersuutigigaluarpisiuk, imaluunniit qanoq isumaqarpisi tamassi suminngaanniit aaneqassanersut? Tassa suliffeqarfiit inerisarnissaannut siunnersuuteqaraluarpugut annertuumik, kisianni aamma una malugeqquneqarpoq. Aalisakkanut akitsuummik 85 millioninik aallersimanngikkaluarpata minuserujorujussuarsimassagaluarpugut. Taannalu pinngitsoortinniarlugu allatut suleqatigiinniarsarisimagaluarpugut itigarlutali. Aqqaluaq P., imaat, aningaasanik, aalisakkanik isumalluutinik, akitsuusiinikkut aningaasanik aallerasi allatut iliorsimasinnaagaluarpisi? Tassa assigiinngitsunik arlalinnik suliaqarpugut, taama Inatsisartut aningaasanik missingersuusiortarnerat pillugu inatsit nutaaq. Aningaasaqarnitta patajaatsumik ingerlanissaa tassa utimut kingumut ukiut sisamat aamma siunissami ukiut sisamat oqimaaqatigiinnut missingersuusiornissamut maleruagassanik pilersitsinikuuvugut. Taamatullu aamma pisortat, kommunit aammalu nunat aningaasaqarnerat tamarmik patajaallisarniarlugu aamma atortulersuutitigut tassa qarasaasiat aqqutigalugit systemillu aamma suliaqarpugut. Taava taakku avataatigut aamma aalisarnermi misileraaneq annertusaaffigivarput, taavalu aamma aningaasarsiornikkut siuarsaataasussanik soorlu Uummannami umiarsualivik aammalu inuussutissarsiut siuarsarusullugu aamma Qaanaami aamma pitsanngorsarniarsarivugut, taavalu aamma inuussutissarsiornermut siuarsaanerit ullumikkut aningaasalersorluakkagut aamma takornariaqarneq, attaveqarneq. Aamma aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit tikkuarnikuusaanut aamma ilaavoq. Annertuunik sanaartornerit unippata aningaasaqarnitsinni navianarsinnaasoq. Taamaammat annertuunik sanaartugassaqarnissaanik aamma pilersaarutit ingerlanneqarput. Nivi Olsen, Aqqaluap ukua taasai siunnersuutit suminngaanniit aaneqarsinnaasoq naammappat ilissinnut? Naammanngillat, isumaqarama pilersitsiuarniartugut una imaat suliffeqarfiit annertusartariaqarpagut aamma ikorfartortariaqarpugut sinaakkusersorlugit. Taannalu pinngitsoorpoq. Uagut soorlu piumasaqaatiginigaluarparput akileraartarneq appassasoq suliffeqarfinnut, taanna pinngitsoorpoq. Kisianni aajuna annerinerpaasarput meeqqanut tunngasut pitakuuit aningaasarsiat aaqqeqqullugit aamma ima isumaqatiginninniaraluaratta itigassutigalugu. Kisianni tamakku aningaasartuutaassapput nunat karsiat. Kisianni patajaallisaaniarutta meerartatsinnut ila aningaasaliinissaq pingaaruteqarmat. Taava 85 millioner imaaliallaannaq aaneqariasaarput taakkulu aaqqinneqaratik akissaqartinneqannginnamik. Tamakkua assorujussuaq iluaagivagut aamma siunissatsinni malugiumaarpagut. Aqqaluaq, naatsunnguamik naggataatigut aperissavakkit tassa naammassileratta. Tassa nunat namminiilivinnissaanut suliniut politikerinik eqqarsaassuutigineqartoq aallartilluinnalereerpoq. Aningaasat taama ikitsigisunik, aningaasanik taama ikitsigisunik sinneqartooruteqartarutta. Tamanna aningaasalersorsinnaavarput. Tassa namminersorneq pillugu inatsimmi maleruagassat malillugit naalakkersuisunut sulivugut. Tassa taakkuupput aningaasarsiornikkut aaqqissuusseqqinnissamut siunertat niuernikkut nunatta pisinnaanngorsarnissaa suliffeqarfeqarnikkut inuussutissarsiuteqarnikkut siuarsaanissaq sinaakkutissallu nutaat. Taavalu aamma namminiilivinnissaq sioqqullugu akisussaaffiit angerlaasugassatta qanoq inuiaqatigiinni nammanneqarsinnaaneranut apeqqutinik tunngasut. Taamaammat taakkua pitsaasumik ingerlapput naalakkersuisoqarfinni. Qujanarujussuaq marluutissi maanga takkussinnaagassi. Qujanarlu. Raajat qalerallit saarulliillu ukioq manna qaammatini qulini siullerni tulaanneqartut siornamut taamaalineranut naleqqiullugit ikinnerupput. Taama Nunatta Naatsorsueqqissaartarfia allappoq. Qalerallit siorna tulaanneqartut 29.500 tonsit sinneqalaartut ukioq manna taamaallaat 22.500 tonsit sinneqalaartut tulaanneqarput. Raajat siorna tulaanneqartut 36.800 tonsit sinneqalaartut ukioq manna 32.900 tonsit sinneqalaartut tulaanneqarlutik. Saarulliit siorna tulaanneqartut 34.300 tonsiusut ukioq manna 4.000 tonsinik ikinnerullutik 30.300 tonsit missaaniiginnartut tulaanneqarput. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitami ilaasortat Inatsisartutut ilaasortatut akissarsiami saniatigut immikkut akissarsiaqartinneqarsinnaalissapput. Naak tamanna suliakkiissutinut najoqqutassami isumaqatigiissutigineqartup akerlerilluinnaraluaraa nittartagaq Sermitsiaq naggat.AG taama allappoq. Aappaagumut aningaasanut inatsimmut Inatsisartunit ataasinngormat akuersissutigineqartumi oqaasertaliussat naapertorlugit isumalioqatigiissitap siulittaasuata Vivian Motzfeldtip atorfimminut atatillugu najugaqarfissaanut aningaasat 500.000 koruunit illuartinneqarput. Aningaasalli taakku isumalioqatigiissitami ilaasortat akissarsiassaannut atorneqarsinnaasut aamma allassimalluni. Ilaasortat akissarsiaat sunut matussutaassanersut Vivian Motzfeldtip Sermitsiaq AG-mut itisileriffigerusunnagu oqaatigaa. Qaqortumi mittarfiliarneqartussap sananeqarluni aallartinneqarnissaata naammassineqarnissaatalu ukiunik marlunnik kinguartinneqarluni 2022-mi naammassineqartussanngornera Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi ilaasortat tamarmiullutik pakatsissutigaat. Pakatsissutigineqaraluartoq mittarfiliassap sananeqarnissaata aningaasanut inatsimmut ilanngunneqarluni qulakkeerneqarnera borgmesterip Kiista P. Isaksenip kommunalbestyrelsimilu ilaasortat saammarsaatigaat. Aap. Ukiuni marlunni kinguartinneqarnera pakatsiffigivarput pilersaarusitsinnut allannguimmat. Kisianni illuatungaani aamma nuannaarpunga finanslovimut takutitsissalimmik aamma ilanngunneqarneranut. Taamaalilluta qularnaaratsigu maannakkut pinngitsuuinnani tassa ukiuni marlunni kinguaraluarluni piviusunngortinneqarnissaa uppernarsaasersorneqarmat. Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallineqarnissaat aamma kinguartinneqarpoq. Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallineqarnerat 2021 piareertussatut siunniunneqarsimagaluartut 2022-mi piareertussanngormata. Qaqortormiup 18-inik ukiullip Kuirunnguup sanimuinnaap ujaarinerani Qaqortumi politiit Issittumi sakkutooqarfimmit ikiorneqarput. Kuirunnguup sanimuinnaq ulluni qulinit amerlanerusuni maanna tammaaneqartoq ujaaralugu. Arnap inuusuttup sapaatip unnuaani novembarip 12-ianni kingullermik takuneqartup ujaarineqarneranut Issittumi sakkutooqarfimmeersut ikiuukkiartorlutik Qaqortuliarput. Qulimiguullit atorlugit ujaarineqarpoq umiarsuit aqqartartullu imaani aamma ujaasillutik. Tusagassiuutinut nalunaarut siulleq nassiukkatsigu inuit marluk saaffiginnipput. Taamaattorli paasissutissarsiagut suli amigarlutik. Taamaammat pasinartumik takunnissimasinnaasut tamarmik politiinut attaveqaqquagut, Kujataani politiit aqutsisuat Laila Fleischer oqarpoq. Kuirunnguup sanimuinnaap kingullermik takuneqarneraniit ullut arlalinngormata taassuma ajutoorsimasinnaanera mattunneqarsinnaanngitsoq Qaqortumi politiit ilisimatitsipput. Taamaattorli paasissutissanik tamatumunnga tikkuussisunik peqaratik aamma ilisimatitsillutik. Uummannap sulluani aasaq tassaarsuaqarmat Nuugaatsiarmiut Illorsuarmiullu qimagussorneqarput. Nunaqarfimmiut maanna qaammatini tallimanngortuni Uummannamiittut meerartaat tuallakkiartorput. Qimagussorneqaqqaaramilli tassaarsuaqarnissaanut sillimmattaarsimallutik. Ilinniartitsisup sunngiffimmilu sammisassaqartitsinermut pisortap tamanna oqaatigaa. Illoqarfik Uummannaq aasaq qimagutitinneqartut illoqarfigilerpaat, taakkununnga ilaallutik meeqqat inuusuttullu. Naallu tassaarsuaqarnera qimagutitinneqarnerlu sakkortugaluartoq meeqqat ulluinnarmut naleqqussariartuaalersimapput. Oqarluaannarani ajunngitsorujuupput. Aningerluarpaat amerlanerit. Qujanartumik. Aamma meeqqat taamaakkajunnerusaramik, inuunermi nutaamut aaqqissipallunnerusaramik. Tassa atuartittarpakka qallunaatut. Lars Fleischer Uummannami atuarfimmi ilinniartitsisuullunilu sunngiffimmi sammisassaqartitsinermi pisortaavoq. Aasarlu qimagutitinneqartut sullinneranni aamma suleqataalluni. Meeqqat qimagussorneqaqqaaramik nipaarluusimaqaat, tassaarsuaqarsimaneralu sunnertisimassutigeqalugu. Aaneeqatiginerani aamma sissaq orninneersaarnikuuaat ullut siulliit tupinnanngitsumik ila. Immaqaluunniit mallilaartunnguaq tassa ornikkusuttanngilaat, tassaarsuaq immaqa takorloortaarlugu tassaalissasoq. Pisoq sakkortoqimmat nunaqarfimmiut meerartaat Uummannamut pissunneqaqqaarnermi kingorna atuarfimmi ataatsimoortillugit sammisaqartinneqartarput oqaloqatigineqartarlutillu. Nielsine Grønvold Petersen Uummannami isumaginninnermut pisortaavoq. Qimagussorneqarsimasullu meerartaat 49-usut amerlanngitsukkuutaarlutik tarnip pissusaanik ilisimasalimmik oqaloqateqartarnertik iluaqutigisimagaat oqarpoq. Aammali meeqqat misigisartik pillugu qisuariaateqartartut oqaatigaa. Uani pisorpiaq eqqarsaatigalugu qisuariaateqartarput assigiinngitsunik soorlu kamannerit, qiarujussuarnerit, assigiinngitsutigut eqqissaleerunnerit, sinissaarunnerit tamakkua atuuttartut paasivagut. Meeqqat Uummannamut nuutsinneqarnertik alianartumik aallaaveqaraluartoq nunaqarfimminni pisartut eqqaamasatik nuannersumut saatsikkiartuaaraat Lars Fleischerip maluginiarpaa. Maqaasinerit taava immaqa ajunngitsunut saakkiartuarujoorput oqaluttuaat. Tassaniittaraluarpugut, tassani arsartaraluarpugut, ila, ikioqatigiinneq, immaqa aneeqatigiittarneq taanna maqaasiartuaarlugu. Aasaq tassaarsuaqarnerata kingorna Nuugaatsiamiit Illorsuarniillu qimagutitinneqartunit 174-iusunit meeqqat 49-upput. Taavalu naggasiutissatsinnut. Una angut Benjamin Adolfsen tanngassimaarnartumik Naalakkersuisuniit ippassaq nersornaaserneqarpoq. Taannami immaqa allarpassuit assiginagit pinngortitaq paariniarlugu katersisarpoq. Tassa sikaritsit kimmivikorpassuinik katersisarami nersornaaserneqartoq naapipparput. Eqqartoriaana. Sikaritsit kimmivikuinik katersisartup kimmivikut puussiarsuit arfineq-pingasut katersugai ullumikkut ima isikkoqarput. Immaqa pujortassaariarami tassa taamaaliornikuuttalerput. Angallaffiginerusuni niuertarfiit, imerniartarfiit, atuarfiit, manna atuarfeqarfiit peqartaqaaq. Tassa. Aamma illoqarfik kaajallarujoortarpara. Katersuisariaqarnini. Nammineq kajumissutsiminik akissarsiaqarnani kimmivikunik katersiuarsimasoq. Maluginiarneqarluni Namminersorlutik Oqartussat avatangiisimik pinngortitamillu mianerinninneq pillugu nersornaasiuttagaanik ukioq manna nersornaaserneqarpoq. Benjamin, qujanaq pilluarillu. Nersornaat Naalakkersuisut siulittaasuat sinnerlugu Kommune Kujallermi borgmester Kiista P. Isaksenimit ippassaq tunniunneqarpoq. Benjamin, nammineq kajumissuseqarnerit aallaavigalugu sikaritsit kimmikuinik puussiarsuarpassuarnik Qaqortumi katersisimavutit. Qasusuillutit sila qanoq ikkaluaraangalluunniit akissarsinissaq siunertarinagu sikaritsit kimmivikuinik katersuiuartarsimavutit. Nersornaaserneqartoq tupaallappoq. Tupannaqaarami taama pineqarluni. Aamma taama ilimasinngikkaluarpoq. Kingumut utersaalaariarta juunip 16-ianni kimmivikunik katersisartoq Qanoruumi ilanngutassiaraarput. Kommunermi taakku soqutigineq ajunnguatsiaramik. Uanga aamma suliffeqannginnama malikkitarisarput. Pinngortitamik avatangiisimillu mianerinninneq pillugu nersornaat 25.000 koruuninik aningaasartaqarpoq. 1900-ornisani fjernsyneqarami immaqa errorsuit tamakku taarsissamaarpakka. Kimmivikunillu katersisarnini ingerlatiinnassamaarpaa. Ingerlarujuinnassooq. Tassa unikkimaarnerpunga. Tassa sila ajortinnagu. Puussianik akiliisartoq taanna ima tikkili apeqqutaassaaq. Ukulu kimmivikorpassuit ikuallattariaqassapput. Ikuallaaviit aasariaannaasavai. Tassa ikuallutassaassapput immaqa. Kimmivik unik katersisartoq ukiuni marlungajanni katersinermik aallutaqarpoq.